turaga italatala mai na ucu ni vatu i Nakase. A tiko noqu itokani lewe ni Bose Lawa, Honourable Vosa ni Bola. Keitou soko vata tiko mai na dua na gauna balavu. Ke mai tawasei keitou, ni sa lako mai so na veibeitaki. Ia, curu ira na curu, lutu so vei keimami. Toso tiko ga ratou na lewe vica qo. Eda sega tu ni kila na cava na kena icavacava. Ni sa koya tu ga qo na draki eda na sotava na dela ni vuravura qo. Valenilotu i Nadera e dua na valenilotu sa kaukauwa na veimaroroi. Nona gone o Ususuga o Temu Lenati. Dua nomudou ivavakoso. E mai vakacegu wale tu ga na dua na gauna lekaleka sa oti. A qaravi na kena ogaoga. Dau vakaitavi vakalevu kina na lewe ni vavakoso e Nadera. Tiko na taciqu o Golea, vavakoso tale tiko ga e Nadera. Ka levu na vakavinavinaka. Nikua ni via lako mai, ni mai lagasere. E ka levu na neimami na vakavinavinaka e lako yani vei keitou ina tawana toka na vanua ni veiqaravi qo. Qo nomuni vale. O ni via mai vakacerecerea na Kalou i ke. Baleta ke dua sa lai viro mai lomalagi, sa rua ga na ka sa caka i kea. Keda vakadewataka tiko vakadodonu na iVola Tabu. Sa vanua ga ni seresere kei na masu. O na noda bula na vuravura oqo, ka lekaleka wale. Vei keimami na vakavinavinaka tiko na liga ni nomuni veiqaravi, ni kauwai mo ni lako mai, mo ni mai lagasere. Vei keirau vakaveiwatini, vakavuvale. Sega na ka e tu. Dua beka ga na wainimuli ena vakarautaka toka o ratou na lewe ni veiqaravi ni mataivalu. Sa na kua beka ga ya na ka keimami rawata tu. Vei kemuni ni kauta mai na yalomuni e vinaka, e savasava, ni via mai lagasere. Keimami sa na neimami itavi ga na vakarorogo, na vakavinavinaka. Vakavinavinakataki tiko ga na Kalou. Taidei au sa ladeva mai kina na 71, noqu bula. Au, kemuni na turaga kei na marama, lotu ga ko e vakabulai au. Na tinaqu qaravi au. Keirau qai sota vata na noqu turaga itubutubu niu sa kalasi walu i Turaki. Au vuli ga i Turaki. Noda koronivuli tiko i Suva. Sa qai cokocoko vata na koronivuli. Sa qai mai o Dudley yani. Au kei Emele, Emele ni Vale. Na ka ni cakava qo, keimami tuberi mai kina. Lagasere, drama. Sa via mai malumu sobu mai na gauna qo. Baleta sa lako mai na kena iwalewale vou tale. O me kitaka toka na nomu lagasere. Ia, e kerea o talatala me lako tale ga mo Nadera. Au sa mani vakaiova na turaga na iTikoge. Baleta ni maroroi vei lewe ni vavakoso tu mai keri ratou na noqu vuvale toka mai Nadera. Ia, kemuni na turaga kei na marama, isolisoli, sega na ka e tu. Mo ni na bulogoci kina, mo ni na benuci kina. Nomuni vakayacora na kena vakacerecerei na yaca ni Luve ni Kalou. Vei keda sa da lesu mai Tokalau e Loma, Jerusalemi. E ka ni kurabui ni da lai bula tu na vanua e bula vakatamata kina na Luve ni Kalou. Kevaka o ni qai kila vinaka na nomuni iVola Tabu, sa qai rairai vinaka sara. Rawa ni o ni semata na italanoa ni Vola Tabu kei na ka o raica e matamu. Au nanuma sara keimami toka mai Raiwai. Oti sa lai veiliutaki tu na Tokalau e Loma i Sinai na Kanala o Nasilivata. Sa talanoataka sara o koya na gauna ni wili lewe ni vanua i Jerusalemi. Ia, au bau butuka vinaka toka na loma ni vanua vakaivola tabu e Isireli. Sa tukuna sara o koya, au sa biu i Nasareci, sa gole cake na veitokoi tu na veidelana o Josefa kei Meri, me ratou basa na gauna ni wili lewe ni vanua i Jerusalemi. Lai suka na lotu, au vakavinavinaka vei Kanala Nasilivata i Rautau. Keimami tu vata ga mai Raiwai. A bau totoka dina na nomuni talanoa, vaka ga au raica tu na veidelana, sa qai tukuna o koya, i Tui Cakau, a sa berabera ga niu tara na itutu vakavanua. O koya turaga ni valu vata kei noqu ratu mai Malea. Qai tukuna o koya Nasilivata, sega, au se bera ni lesu mai Nasareci. Na ka ga noqu dau wilika tu ni Vola Tabu kau talanoataka tiko. Oi. Eda qoroqoro kemuni na turaga kei na marama. Ena nomuni kila na nomuni iVola Tabu, ko ni mo ni qai seretaka, e sa tu tale i cake sara. Qo ga na lotu. Qori ga na lotu. O Temo keitou lai qarava na nona ogaoga. E noqu yabaki 70 bau dua tale tu ga na nona vosa o koya. E wili tu ga vakaluvequ. Sa qai vakadonui o ratou na qase vua, o minisita ni bula, me dua tale ga na itavi nei Temo. A toka o Rabuka, na vuvale na Lenati, lewena tu o Rabuka. O sa vuli tu mai na vuli tu. A talanoa sara o Temo. Ena bula vakaivakarau, au a veituberi kina ena dua na gauna, na nona bula. Ia me yacova ni lai vakacegu, au sega tiko ni kila ni koya sa dua tiko na duru bula ni lotu ena dela. Au sega sara tiko ni kila. Talanoa o koya baleta na noqu susugi koya. Na veika au dau vinakata me vakayacora na veimataka. Ia ni gauna sa lai vakacegu kina, au sa qai raica vakaoti na iyaloyalo bore o Temo. Ni sa vakaitavitaki koya toka na lotu. Ka ni kurabui vei au. Bula nei Temo e bula va, dau tukuni tu na bula vakasaqata i Suva, na bula vakafakarau tu vua. Sega ni kila na bibi ni lavo. Sega ni kila na levu ni soli me na solia. E dua e sa sinai vutuvutu na yalovinaka. Ya ga na lutu rawata o koya. Kemuni na turaga kei na marama na isolisoli, vinaka vakalevu na yaco mai. Keimami marau na wekamuni tiko ena delana oqo. Vaqo na kena roka. Ni sa na kauta mai na savasava ni yalomuni ena nomuni seresere. Mo ni mai vakalotutaki keimami. Sa neimami masu ga me maroroi kemuni kei na nomuni vuvale vakayadudua sara na Kalou mai lomalagi. Vakabalavutaki tiko na bula. Ni qarava rawa vakavinaka na itavi. Ni tiko na turaga na italatala, tiko na qase ni lotu, tiko Honourable Vosanibola. Au nanuma wale ga me dua toka noqu cau ni se bera ni dau tekivu na nomudou lagasere. Me dolei ga kina na totoka ni rokamuni, nomuni sulusulu, rairai vinaka ni kauta mai ena siga edaidai. Ni mataka sa siga ni sucu. Tou na qai dau vakananuma lesu na gauna oqo. E tiko mai dua tiko na itavi lekaleka ena vuku i keimami na wekamuni, keimami toka ena delana oqo. Sa vaka toka yani kina.